Yián añárar amire jonab Ataullah Jununi sáheb aijja ziyólor bútore tañr fúañti aró añárar mufti sáheb, añárar cék muhaddes sáheb, aró oinno manúic ókkol asé. Yián ekkán óilde añárar emteháner. Emtehánor báiyain ókkol, emtehánot fac ówa foribó añárattú. Emtehánot ki ówa foribó? Fac ówa foribó. Zeén Rohingya hotár mazé hoói, rosí sirok, buri morok. Saça façok, buri morok. Saça façi faribó, buri mori faribó, kintu sira siri, ficcá zoni nai, mumikká zettót aiccé. Keén hoó báiyain? Buijjó né hotá? Huwa maulana. Zibá Allah asé, zibá Robbul Izzot, zibáye añáráre banaiyé, sára duniyaire, sára nizamore salar, íba óilde Allah. E dinor ham gorídde, e Allar ham gorídde. Híba añárar zoto dhoilla ham gorí diya forer, zeto dhoilla jiníc ókkol gorí diya Allah malik. Malik Allah. Hár ham ziín kamiyabi goríbo de íba Allah, nakam goríbo de Allah, sób kuc goróyar malik óilde íba Allah. Añárar kualor mazé, añárar tokdiror mazé táile yíanor mazé kúci añára. 45 Rightore muúntu di, tuáñra munafekin ókkole ze goittó sór, wallahi summa wallah, wallahi summa wallah, kiccú gorí no faribá. Maincé añár keñc foijjonto hári no faribá tuáñra. Ede jihátor mazé laimmí añára, yíanot kamiyabi gorón otóba nakam ón, ín Allar átor hotá. Kintu kamiyabi óileyo añárálla buli faida. Aññí mori giyói Ruáingga zedukkún asé, murár bútore zedún asé, bekkún mori giyói. Kiyá yó kamiyabi cóhid. Nobi ókkolor dorozar baade ítarar doroza, añárar doroza. Basi así, kiyá yó kamiyabi añárar. Yián din mutabek solai faijjum, córiyot mutabek kanun gorí faijjum, añárar maa boinoré basai faijjum, decóre cácon gorí faijjum, iín bekkún. Rohingya hotát hoó fán, ruile de asé cót, félai dile sókuri. Ze honó husne, ziyánottu ekkán ekkán asé, dini mikká kamiyabi. Ze honó ziyáta táile nakami óileyo kamiyabi. Allar dinore solai zaito hoiyé de. Allaye hámaká eddur gorá foribó no hoó. Añáre, añár zimma óilde moidanor mazé lamon, kucíc gorón, mukabela gorón, moran, maron, hín Allar ham. Kamiyabi gorón, Allar ham. Dec foón, Allar ham. Dec no foón, yían Allar ham. Kintu añár ham óilde ki? Gorí zon. Añár ham dhanda dóron, Mokore maron. Añár ham ki? Dhanda dóron, maron. Bidecór mazé asé de tiañ don, foicá don, hotá hon, tarálla dua gorón, tará ziyán goré yíanor mazé, ítararé dadi ki? Bol don. Ebbe no faille dua óile gorón. Yián óilde añárar ham. Kamiyabi nakamiyabi yián Allar átor mazé. Honó miyattu, honó Ruáingga ókkolottu nak muk hala foijjonto gorá no foribó. 45 Right ki? Wallahi, summa wallah, duniyai sára mili giyé goi. Duniyai sára mille, hiyar baade yó Ruáingga ókkol de mujahidin ókkol asé, Ruáinggar ham ókkol gorí asé, keñc foijjonto hári no faribá, keñc, keñc. Kessú gorí no faribá. Añára zani, munafek zetará asé, muúntu no aiyé. Eçé nam to foórai gel goi. Ói Muhibullah Marar mazé ze muúntu ezzon dil, íte biarame tiarame ehón dóngco. Óde íte bekuf premika zaré diyé, íte yó, ítare diyé de óde añárar munafek dol ókkol lidari gorí de híntu bútore, taré muúntu diyé bekuf fua. Eçé areggúa diyé ya Azimma. Bekuf zibá asé íbar muúntu de yar mazé. Eçé areggúa cúkku baijja fañça. Íbaré diyé. Endilla endilla manúic ókkol tuai tuaiyaré ze manúic ze matá dhilami kiya, íinoré muúntu de. Allah taala háir gorouk. Añárar ham óilde Allar uore tawakkul gorón, añárar ham asé de yían gorí zon. Kamiyabi nakamiyabi Allar átot. Allah taala añáráre toufik douk. Allah taala añáráre hár musibot ókkol zedún asé híntu basai rakók. Uottú, lamattú, dhákottú, fisóttu, muúntu, bekkúlattú. ICC mazé za háwel goríbolla bóli ar óitara statement ókkol leikké. Héçe oinno oinno party ókkol asé. Yián to zetará onorá bekkúne zano, Rohingyar bútore beca beci hás gorí aró zetará neta keta buli hoór, ítarar bútore beca beci munafek ókkol asé. 60 tua, 100 tua, 100, 150 tin mili aró bout motto endilla statement ókkol lekkíl de asé. Yián to Abu Majid sábe hoiyé hotá yián. Tóile tarár uzu nuaiyé fán cúru gorí. Munafek ókkolor ham de ki muúntu nuaiyón, fisóttu táiyar dase ar zonore théli don. Fortify Right ore muúntu diyaró goittó saá de ham hontará, ó Rohingya ókkolor munafek ókkol asé de, zetará neta buli hoi maincóre boñr héda ókkol, boñr ókkol der iín. Incáallah, summa incáallah. Honódin kissú ói no faribó, honókkan no óibo. Yián ó yar agottú lóti bout bosór aijja. Beca beci cesta salai aijja, 10-15 bosór ói zar koi zano né, 9 October or agottú lóti aró. Iíne kucíc goródde kissú ói no faribó, kissú gorí no faribó. Tuáñra munafeke ki goríba? Kafer ókkol iín zetará Amerika folana desona hoódde ítara gujjali no nibo. Manúic ókkol góli góli, háñsor mazé aái thiañ maga cúru. Thiañ zettót no der, hoódde 100 tua thiañ óile doona. Híyar baade aññí namó zani, zaga yó sini, bekkín sini. Híyar baade yó no hoói. Híyar baade nizor uore tuhumot. Tuñí yó nilla di, tuñí ki ham goijjó, folana, dosona, tuñí kerat fori no zano, ói, ei, sói. Munafekor bandi ókkol. Munafek. Nizor fet madrasa gorí gorí, mosjid gorí gorí, fakka gór bañdí bañdí. Eçé uggúa video diyé, Pakistani manúic uggúa sanda tulí aiccí de, ítar hondilla beizzoti goré só. Tóile buzá zadde ki añárattú arak nái. Étolla añárar zodi musibot ailé mattor, ó, tuáñrare hoilam, ó, to ítarar. Yián mot kúci ói zagói ítara. Kúci ói zagói, ítarar céc goró. Asól iman nái de étolla. Din hoóñikka zargói, añár maa boin oçé. Fara fara, ek ek farattú 70 zon, 30 zon, 40 zon endilla. Ehón manúic ókkol tái no fare fana. Ehón ehónor hóbor ókkol. Maiyafuain thana cúru, morotfuain thana cúru, yá keéngorí ba hoto lak lak tiañ diyaró tái no fare. Tóile báiyain, hás gorí añára ze fiilor mazé así, Jongó Bodor ze cúru goijjé, 313 zon. Añára to macállah kuri 30 lak, 30 házar manúic tónor baade yó añára to 300 manúic nái. Endilla eklasor niyote lilla filla zikka mare hikka siri zagói endilla. Tóile ehón añárar uore hondilla mamala, e ARSA ókkole hédin nai, yar agottú caira fara. E góri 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 munafiki ókkol gorí, manúic ókkol dóri, yáttu Mangalar intú nozon dóri, iín iín gorér. Tóile báiyain ókkol, cómo nái. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis asé, "خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم." Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, bála cómo óilde añár ibá. Yar baade sahaba ókkole, yar baade tabiin, tobe tabiin. Hádis ibáye buzádde ken, aijja din ziyán asé, híyan hailla no óibo. Añí añár bafor dóilla ói, añí añár endilla añár fuain no óibo. Dinottú dine góthi zaiboi, Allah taalaye kiyamot aníbo. Étolla bóli añára mozid cómo no haçai. Buzídde ken añára aijja 5 mac furaiyar góiya, Januari mazé añára dhiklar ze ICJ court-or yíanolla bóli giya goijjé, híin no saiyó, híin lal kutta ciyalor bái. Tóile mozid no tíai, añárattí aste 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 cúru gorá foribó báiyain ókkol. No tíai aró. Óre Arkanor mazé manúic no táile, manúic tái no faille, añára jihad goittám halloi, kiyólla goijjum hana sun. Tóile cómore borbad no diyaró. Cómore anmul buziyaró, dam diyaró, añára mumkin zai, manúic zeddúr asé, incállah, summa incállah, Allah taala añáráre kamiyab goríbo. Hom az hom Tumburu foijjonto, hom az hom Tumburu foijjonto, yián añárar bútore aní, rasta, kemfo ókkol loi aró rasta gari loi zai goli fari fán. Endilla cesta goró, Allah taala toufik douk bekkúnore. Amin summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.